Shalom, selamat hari Minggu ma di hita salahuna. Ada orang so tahu duti di Parsawarata, ima di Parminggota di pukul 10, perjulma pertigaan hubasata mi tu ho sektor Roma. Shalom madita saludna. Dia munaka manami nanami do taka naposo bulung songon program ni Huriata di Bagasan Tikyon ima nalau mendukung pesta Gotilon dohot tahun Okumene di Bagasan Tikyon yang kota sekolah minggu yang sektor Roma ima nasongon patupahon aka kreasi nasida asa talehoma rohado takapikirata lao madupahi huriai anggiat boy mardalan sudina ka program ni huriai di Bagasan Hadingganon onma akayana kota nasian sekolah minggu sian sektor Roma nawoi tampil di Bagasan Tikyon laos taparate honma jala tatu pahima nasida di Bagasan Lasni Roha maulate ma.
Mauliate ma di pasar rohanami di hamunak kamanami nanami mulutung songonipe kreativitas dabui pinatupan kaya nakota sekolah minggu nasian sektor Roma las marohatate. Jadi saya itu hatama manabayak kanaulia kanadingkan di hamunak kamanami nanami saludna na pasaton panupahion di ulauta naboloni. Tuhatama nama masuk-masuk kita saluna. Sokonima na boy tarpasatami salinay hami pasaton maulate ma di hambuna saluna. Horas madita. Shalom, horas ma dihita saluhutna. Tamulai ma parsaurata tutuhata marhite parminggota di bagasan Arianon, martang yang nahohom mahita di bagasan rohata ganu martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata mared mahita sian nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akan ajukat roha, alai dilehod doa sini rohana tuaka na serep maroha. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha na sumurung. Di pangidoroham naing mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibahin ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaun sogot.
Dibaheni hupaserep hami ma nuaing rohanami mangido sian ho. Sailehon ma todimna badiai tu hami asa porsea di holong ni roham di hami. Sai hutangihon hami ma suaram nasai mangopoi hami ditikki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami Tuhan uluan na pinaredemi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita. Hatani debata patik di Bingguta Sadarion ima barisian barita nauli na sinurat ni si Yohanes biddu 10 di ayat 10 sada songonon ma hatani debata parmahan na dinggaddo angguau disiahon parmahan na dingganido hosana humokop akka biru-biruna. So ma patik ni debata di Mingguta Sadarion atong ramangi grogogo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita. Topotima dosatan kurang itu adopan ni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho
Jala rodi saleleng ni leleng na doasi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami. Di hatam ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asi ni roham. Sai urupi mahami ho ale debata hatuaon nami. Palua mahami jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosiom. Ala ni hadiriokku, jaledang be hupai ngotingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan tah mare dehita. Turpuk epistel demgota sadarion ima nagabe padujulo ni jamita ima barita nauli na sinurat ni si Markus biduonom mamuka mai sian ayat 30 sahat rodi ayat 34 marsikat sorin mahita majah dungi marpungu ma akapo osteli tujulo ni Yesus di pabuama tu ibana sasude na niula jala na niajar hon nasida. Dungi bohat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Rak mahita di ayat 34. Asa dinatar darat Yesus di idama punguan nabuloni gabi asima rohana mida nasida. Ai songon biru-biru nasida nasomar parmahan gabi gudang ma nepadohan tu nasida songon ima sahatna. Martua do halat natu mangihon hatani debata jalana peopsa. Amin. Tapuji Tuhatah mari dehita.
taha tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi asia todi porbadia adorang so habubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana dihau pinor silang na tua tubono toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot dangin ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima edde pujian nasinorahun ni kor ama Jeriko dungi diuduti ina Esther.
tabigima titing na masa doho naneng masa di Huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapai ihut-ihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 21 Juli 2024. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pawaluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu Jehovah marmahani bangsona. Tuhan menggembalakan umatnya. Napaduahon kelompok kortu permingguan tanggal 20 Juli 2024. Naparjolo pukul 7.30 wib imana mangisikor ama Huria ina Kamis ama Salom. Pukul 10 ama Jericho ina Esther ina Deborah. Pukul 10.07 remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 wib. Ibadah minggu pukul 7.30 wib di tanggal 20 Juli 2024 naneng ro hita memakai bahasa Batak. Napaopaton pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 27 Juli 2024 ima di sektor Korintus of sektor Judea dibagas ni keluarga Apurba Boru Manulang. Sektor Kanaan dibagas ni BPH sektor. Sektor Efesus dibagas ni keluarga Nyonya Sianipar Boru Tabunan. Sektor Galatia dibagas keluarga Nyonya Silitonga Boru Nenggolan. Sektor Filipi dibagas keluarga F Purba Boru Sihobbing. Hari Rabu tanggal 24 Juli 2024 di sektor Sion dibagas ni keluarga P Baribing Boru Situmorang. Sektor Betania dibagas ni keluarga H Nenggolan Boru Napitupulu. Sektor Roma dibagas ni keluarga Nyonya K Sagala Boru Libong. Sektor Nazaret dibagas keluarga N Siagian Boru Siahaan. Sektor Kolose dibagas keluarga D Gultom Boru Hutagalung. Sektor Bethlehem dibagas keluarga M Manulang Boru Purba. Alamat Tajahama di Warta Naung Tatiopi. Napaonopon amplok resort. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2024 naneng ro patupaot tado papungu pelian amplop resort ima resort Huria na dipelea padu halihon na papituho pangapulion di hari Minggu sadario duk simpul kebaktian pukul 10 wib patupaon ni Huria tado ulaon mang pangapulion tubagas ni keluarga B Bajar Nahor nahinan Boru Sitopul nahinan di sektor Filipi Riama Hita Maddohotisa. Napawaluhon Sinode HKBP Distrik 28 Deboskap. Di hari Selasa tanggal 27 Juli 2024 di Patupa HKBP Distrik 28 Deboskap do Sinode Periodeisasi Maringanan di HKBP Paledang. Ima di Bogor, Borhak Dosian Huriatta, Amang Padita Resort, Utusan Sinode Distrik, Amang Situa O Manulang, Utusan Sinode Godang, Amang Situa El Manalu. Dohot utusan ruas JMC Huta Barat Lao Maddohotisa tatangnya koma anggia merdalan sinodoi dohot dengan napasiahon penghargaan tu yana kota na berprestasi sadasian program diakonia ni Huriatta ima patupa penghargaan tu yanakon ni Huriatta na berprestasi ima juara sada satu juara tolu tingkat SD satu SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalna olahraga di jaloma surah hatorang asia sekolah napatorakon kejuaraan anaki di sekolah masing-masing di pasah ma data tu seksi pendidikan manang perhalado sektor masing-masing manang marhite na mangisi link Google Form naung sinagihon di grup WA sektor tabe paling labat tanggal 1 Agustus 2024 jala penyerahat tuna berprestasi di Patupa Mai di hari Minggu tanggal 10 sada bulan Walu 2024. Napa 10 pendaftaran merguru malua. Mulai Minggu 10 Juli satu tanggal 10 Agustus 2024 dibuka Huriatta do pendaftaran tu akan naing merguru malua
tahun ajaran 2024-2025. Tuakka nanaeng madohotisa boima mendaftar melalui situa sektor Taganub. Na pa 10 sadahon kebaktian Padang Paropuan HKBP Cimanggis. Di hari Jumat tanggal 26 Juli 2024 nanaeng ro patupaon ni huriata do kebaktian Padang Paropuan HKBP Cimanggis. Nani dohotan ni sudi punguap Paropuan dohot tolu utusa Paropuan siak Ganup sektor. Maringanan di Taman Wiladatika mulai pukul 8 WIB. Pas 12 hon torok ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 14 Juli 2024 800 sia halak. Pas 10 hon ruas nama ulang tahun kelahiran opa plono palak, ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Pedita dohok perhalado HKBP Cimanggis pasahatos selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15-1-21 Juli 2024. Hatani debata napasi kopol las ni rohamuna tersurat di pasal mesia pulusada ayat 10. Sai pamahapok kudo ibana sarimatua jala pataridahonokku tu ibana hatuaokku. Pasal pelopaton pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahat top pelian iuran diakoni sosial huria di bagasa mingguan 10 kepala keluarga. Godangna 7.550.000 rupiah. Na pas 15 hon pelian bulanan manang tahunan. Torop napasahat ton pelian bulanan manang tahunan di bagasa mingguan 10 kepala keluarga. Godangna 2.800.000 rupiah. Mau lihat mari pasat huriata tu sudah ruas. Naung pasahat top pelea bulanan na doho iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2024. Tuakka naso pasahat tot dope taingok ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tabi. Pasa plonopok keuangan huria. Huria 10.236.750 rupiah. Pembangunan 1.130.250 rupiah. Sentralisasi Manak Pusat 1.323.000 rupiah. Jumlah 20.810.000 rupiah. Molotu ngadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songone matikting namasa dohot si pamasao di tonga-tongani huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma peleani bain sangap di goarna. Amin. Tabegimai de pujian napi nasahat ni remaja. Tapuji Tuhan mari de mahita laus tapasahat ma pelian sadaa doh sadabe sian ias doh lasni rohata. Yesus si pertama
Idamini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna amanami do inanami nahina holongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Tapi kema barita nauli nagabi ujahan di bagasan parsaurata di permingguan di minggu sedarion di minggu pawaluhon dung Trinitatis imasian surat ni panuriang Jeremia bidu 20 hujahama sian ayat sedaro di ayat onom Yeremia 23 ayat 1 sampai ayat yang ke-6 songonom madu di sini marjea mah permahan akan mangago aka dohot paserakon biru-biru nahu parmahani nina Jahuba dibayani buti hatani Jahuba debatani Israel dopak parmahan akan marmahan bangsukku nunga di paserak kamu pungaku jala di ojarhamu jaladang di mata-mata hok kamu nasida idama luluhonokku ma tuhamu hina cahat ni pambaina muna nina Jahuba jala papungokuma pasi-pasi ni pungwaki sian saluhut luat abbolongan nasidai jala aluokku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorob mabue nasida jala patindangokku tu nasida permahan akan marmahan nasida asa unang beta huton nasida manang tersonggot jala dang mago nanggo sada nina Jahuba idama narodo akka arisugut ninna Jahuba patindungokuma disidapit sadat tubur natigor na bangkit raja jala napistar jala hajong-jongonokuna ma uhum dohot hatigoran di tanoi dia ka arina dapotan tua majuda jala Israel marsonang-sonang di inganan na jala odo goarna dohono ni halak Jahuba parpitoratta ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tama taduk mauliate satu tikion tahilala do padongan ini debata di tonga-tonga ni ngolutta jala napos doro hata marhite hatanai di sido hita di nalomak kirim pabua di tonga-tonga ni perdalan ni ngoluttai toktong do debata di nalah mangurupi mangiring-iring di sudia kalakatai lo sido nang di bagasan hatan itu hatan na ujahanak kiningang ditiki di ida debata ima nguluni bangso na pinarmahan na ina bangso na pinilit na jalanunga di pasahat debata marhite akaparmahan na marmahani di tonga-tonga ni bangsuian jalabu ido taida songo dia ma haparmahaniyo ni debata tu tonga-tonga ni bangsui jalabui molosiat sejarai mulai sian parhatubanon di Mesir saat bangsui diiring-iring saat tu tano baga-bagai manang tano perjanjiani toktong do dipatari dahon debata songo dia mah haparmahanion ni debata di tengah-tengah ni bangsa penggembalaan Allah di tengah-tengah bangsa Tuhan lasido nang sasitongna odo nagabe di rohani debata songo dia mah haparmahanion ni debata tu tengah-tengah ni bangsa ni debata na gudeng aka ragam imana margoar aka hasusan par kiloni toktong do debata manarion bangsoi los disido debata mamilit aka na margoar parmahan nate na manguluhon di tonga-tonga ni bangsoi asal apatanna disido ditiru aka parmahani manang didok para gembala itu manang para pemimpin ini laho marmahani di tonga-tonga ni
bangsoi ate. Atik pesa butulna nak pesongoni dipilih debata do ganut jolmai gabe pemimpin manang gabe parmahan ale dan gabe lapatan na melua debata sian hapar mahani yonei di tonga-tonga ni bangsoi. Artinya Allah tetap memimpin bangsa itu, tetapi dia memilih yang menjadi pemimpin di tengah-tengah bangsa itu untuk mendengarkan manang dinalo mbg hatani debata asa hangulu hononi bangsoi. Alai ahado kenyataanna di tonga-tonga ni na di Papua si Jeremia tarhirim do debata aladang pas songon na pinangido ni debata ido songon hatana ido di tonga-tonga ni aka parmahani di nalo marmahani aka bangsui. Kemungkinan besar wasan na sida leba lau marmahani bangsui. Mungkin sada pamikirion di bagasin ala memang di ida aka parmahani manang aka pemimpini nunga demak aka rakyat nai deh manang aka naginonggoman nai nunga dalam stagnasi manang dalam posisi yang aman. Dangadong be manonggoti, dangadong be nahurang, dangadong naga be si habiaran, bahkan godang do aka nadidok aka pasu-pasu na godang na dapot bangsui. Ujung na anong do pemikiran di bagasani nga aman be. Biasanya dia mu aka manami do inanami orang yang merasakan dirinya aman dalam situasi aman dan tidak ada terbeban manang boy do gabe lupa diri ate di bagasan dirina anga aman be ngagudang do stok di hita isarana molo di ngolutta dan adong be nah kasih bihabiaran molo istilahnya dia aka tabungan adong do pe tabungan dak pola dia biar hita sahat na 3 taonom boy do pe balajot do ngolutta do keluarga ta omatong apalagi adong do pe kareju adong do pe majalo ganuk bulan umpamana manang lapatan na adong do pe sitagamon di bagasani. Memang kenyataannya songoni do kadang-kadang ada perasaan satu aman di dalam diri manusia sehingga dia merasakan bahwasan hal itulah yang menjamin ngoluna yang memimpin hidupnya ada perasaan satu aman. Alisada nadi ida debata molotung dilempe ngoluni jolmai rasa aman nakini ngadenggan si kop saluhukna dan berarti ngoluni jolmai lubai bana imasi lehon aka nauli nadenggan di ngoluna. Idem bedi debata sa di pajamut ngoluni jolmai sotung gabe portibion ngoluna di hasianganon na gabe na marmahani ngoluna asa di boto jolmai sudenai boy do satokin mago sian hadirion nai. Apalagi dia mu nami di ngolut tahun nate topudo songkot-songkot ate akan amason. Idem beni jolma topu ibana mamora topu do ibana marpogus boido terjadi apalagi di dunia bisnis no aengon. Jala seiring do songoni boido jolma topu do las rohana di ngoluna ale topu do marsak rohana. Ya do ibareng kita do songoni jolmai topu ibana songkot las rohana ba marupul daging do todina. Ale topu marsugu ngasongona buat ngasongona siram songona busi saun di mana jangan umbeahan. Nah di sodo dia Muhammad Nabi dan Nami ikut tagamu do nasaluhut na si songoni ni walut tahun alai dia mana mapain songomai boy stabil di bagasa ngoluna apa na masa di ngoluna ido nakiningan molo manang ape di ngulut tahun anggo hapar mahani oni debata
sotung gabe lupa jala peak di bagasan rohanai ya teh di ngolunai isarana molo contona molo mangalang na tebu pe mana unak tor lupa ibana lapatanna ditiki mana mangalang na sutebu ati manang ditiki ibana godang na dapot di ibana tak pitor lapatanna lupa ibana di keberadaan di mana molo ditiki nah hurun di mana kan arung lu si pada taber ngejol mai bitor tede du ibana molo anu na dapotan isarana molo tur dapotan tur tadi do ibana pakaianna do penampilanna tor senyum na ipe tor asing do ikan la asing do tade do na dapotan di mana alai bado molo dikina daso dapotan Peter degradasi terasing bohine itu kan di bereng pe pamerengan nai beasing tersongona tajom itu kan Roma colmai biar rate topun yang di desa diri pudo songona tuarido tebu pakulingan tapi sonari ngasing itu besi pada kan natari tebu makata itu sia teh apa sonari hirana oti iban ate mangalusi ini kan aidi tak stabil ale mulu halak na stabil na di diok jelebui iban menguasai dirina tak pola tadai ate na hurak pe na lubi ibana ala adong do ditiop di bagas rohana na di parmahani di ngoluna Pabu adung sitio pandi ngoluna no soboi mago di bagasan dirina. Ido na diajar honi debata teh di ngoli bangsoi. Adung saya na wingot di tiki saut tami marbugas. Ai saya do pude ni si matua ku hea di mana sonon. Odo si ngotomu amang helanina wah hebat dok anggo si matua do makata itu iba ekon duduk do iba deh nanti kan ekon jelas dia kon duduk ibu sama si matua apa dia memang si matua aku tetara do musik tetara do itu kan anggon pasal 1 pasal 2 pasal 3 ni abrina ma bainon nadang sawti di dinna ina molo dapotak molo tebu alangamu ina molo tebu si panganon nina unang pitor bodut nina ya hadone buda de songonian molo tebu si panganon unang terbodut sotung na di pangani na tebui olo do gabirat sundui ale molo so tebu si panganon unang pitor utahun seteri ima budaku bah olah ni dape budana bah luar biasa dape sahoti do hatai molo tebu do si panganon unang pitor bodutomu ale molo dak tebu si panganon unang pitor utahum dinna ale dung na piga liling baru pausar-usar mapadohan ya ale dia ya molo si panganon tebu kan apa lagi jaga lu dia ada kapiter berduto ni oleh pergi nggak male itu kan ale molo naso tebu umpama lopan kan Peter unang baju di pang Peter sotri anang bah ambil umpama molo tahu tempe do umpama nang dia ngambil dak kelas anon buku merah umpama kan babu idi alasan ni badang nyalang kan ala dak biasa ni kan nah do lapatan di balikin nakin kan odo nguluon artinya di bagasan ngulu tahun jodoh kita kondisi na along ido mabain kita gabe berubah apa sebetulnya kondisi ido boy de mabain akan stabil di ngulu tahun di nalaho ule honota baik di nalas roha do dia ka di bagasan aka arsa ni roha alaniah adong na peak di bagas rohata namar mahani sitio pandingolut taon ima prinsipia te
Molo di hatani debata, haparmahinion ni debata, haparmahanion penggembalaan Tuhan atau penggembalaan firman Tuhan yang tidak pernah lupa dalam hidup kita. Ondo na jujud dia muamanami. Ay buasa di tonga-tonga ni contohnya hita na mangulon di seda persauran na met Israel di keluarga do dia. Dang boy hita di nalaho manut Tuhan dia do prinsip di bagasan ngoluta. Ala sada di bagasan nalupa di hita. Molo taingo do haparmahanion ni di bagasan rohat tai hata ni debata. Nak peya nakoni na pistar nagodang keistimewaan halubian do prestasina dan labi mago sembire tak atau ala na pistar nakokua nak pola ajar-ajaran ai boy sendiri do imana ai bado ranking do imana bapas ayo nak pola pasobon boy do mang ingot ditiki lebah hita di nalo marmahani songoni jujud do terhirim hita gudang do na masa songoni ati pistar do imana si kodangan no hurang boy ma tiki marat to imana kuliah dia apa boy dadang berhasil terhirim songoni nung leleng pina imama wasadak sayo sikola ba gudang do aka tugas-tugas nina baujung dak say ba mulak madamang na siap pengaratuan ya sian sikola mi buat majo laporan mi ba di buat laporan ni ada laporan na ngedua geleng pahupui saat gimana umpamana mau mah hasil dari nak bayi mah be baju lima kadang-kadang terhirim mana nah yang mania dapat sekolah nai ada 25 di bereng mah dua tebe adung pahupuna bayi nama ngapuli ale marsak ibana ale buido di bagasani las rohana ale dak sikop di bagasang. Nah Allah ni mau adong hapar main di ngoluta isarana balik sana kiningan adong nahurang di bana pitor tajam ngoluta di nalaho mandat sastusi jodo tapauru mana di sudah hal aka di bagas ngoluna ujungna ahado ba tertekan mai mana ala di bagasani nah di sodo dia muamanami do nami ido di dok hapar mahaino di debata tetap do dang boy mago sen ngoluta kondisi manang pe di tonga-tonga ni ngoluta ai molo nunga on dak tatio di bagason songon de hatani debata gabe boado mago ma unok do roh ni bangsoi unduk do mangulahon biar mida jahoba di ngoluna nah ala ni do di bagasan rubukon adung do piga-piga nanang si Daud tate songo di dok pemimpin di tonga-tonga di ngoluta ai sudah do kita pemimpin ate sotong di dok kamu dan no di rohamu nak bah parmahan di son oh akasi tua don badi dan namon di luar ini daun sudah do kita pemimpin minimal kita pemimpin di diri tabe pemimpin di tonga-tonga ni keluarga pemimpin kita gabe si parmahan di tonga-tonga di aka ulaut tabe ale bolo di dok pemimpin manang parmahan na pinangido ni debata imana kiningan na boy imana marmahan di bagasan paretah manang hatani Tuhan niate odong adong setiupan pemimpin yang pahit di bagasan dirinya atau di tengah-tengah dalam beberapa kelompok atau di dalam kehidupan yang paling terkecil dia memiliki satu pegangan ale molo di bagasan ngoluna imah hatani debata do odwe asugari hita sebagas dia hita nabu ita tiup hatani debata nagabe memimpin hidup hita bagodang do hita marsita-sita maju sudah yang nakota kepingin do hita contoh marsita-sita tibonang aka nabui idaut tadi tonga-tonga di ngoluta ale bohal di ngoluta lam mambohali lahop marmahan lahop tapar mahani di tonga-tonga ni akan nata uluhon nata gonggom di bagas ngoluta dan ngadung nabui lapatan si tiopon na la ulahon karena apa karena kita tidak sungguh-sungguh merenungkan memegang dan memiliki satu komitmen dalam hidup kita untuk menghidupi yaitu firman itu sendiri dalam hidup kita ujungnya om manakinnya jangan dong terumbang ambing dia
Ale anggap pemimpin di parmahan na di pangido ni debata di tonga-tonga ni bangsuina pemimpin na takas mamboto hata ni Tuhanido na marmahani ngoluna odo na gabe di dok tukod dohok sulu di tonga-tonga ni ngoluna akhirna sahat no atu tujuan jalan namangi di dok di bagasanong haparmahaniun ni debata odo nagabe gambar di tongah-tongah ni ngulit tau adong do sipata di bibel tau macam di gobarnya ka parmahan hati sarupa do songon natabotoi kadang-kadang parmahan di Portibion adong na sifat na otoriter ni na kan atau diktator adong do di istilah na luang taparsia jadi pemimpin parmahan na demokratis gimana ngatabu tuh gambaran nih ale mulu di som parmahan di tonga-tonga ni ajar itu hatta dang na otoriter dang demokratis ale na didok parmahan na ulu marmahani yang melayani songon Tuhan Yesus parmahan dan didok di bagasan ayat mempabuah ima parmahan na tutu imana melayani dan na mengelului mana aka pangomuan sendiri mana kepentingan diri sendiri adong lo colo masongoni do kan anggota bu di amai do inatai umpamana lo mamerin aka dongan na manang anak kona dia nada pikiran bayi mana di ulah hunun anggo hira-hira dan adong na boy dapat di ibana na boy dapat pikiran na dang boy ulah hunun niya dang isongoni ati ale molo didok justru parmahani molo taca jala taparsia aja rihatan ini debat justru parmahanan dingga bahkan imana ulu imana mangaleon hosana banyak kok kamu mah ya deh untuk supaya orang lain menjadi lebih baik jala memang terjadi na didok imana udok nakiningan rasa aman di bagasan uluna ya deh odo permimpin kita pesude do pemimpin nu yate sebagai dia do kita mampen rasa aman jala gabe malok nata pimpin di tonga-tonga ni ganu aka umpamana keluarga manang dia aka punguan manang na di dia pe kita adong do colma pemimpin di mana luar biasa teh mo ibana umpamana ale yang guna pimpin nai marni yang sudah di rangkason midui pamana amat te manang inat tamajo gudangan tukang wah babongsor imana teh wah pokoknya titis mai mana ali berong geleng na waku mak be mulu di kilo lapatan na ba saperlima ni kilo ni inat teh berang adong ape ngaumur na umpamana 15 umpamana ala ni ama baurang gizi di namuseda kan ape amat inat tei balu bihulu gijina umpamana kan umpamana bejo buat mana songoni ya di arung lo songoni tadi penampilan dah baik hebat amat tei umpamana kan baira bama wakil ni wali kota mak dohonon kan ai bereng mak di bagasan musik nasing bayi mak ada gudangan sonari songoni janggal-janggal dah teh antara nani uluhon na do uluan nei yari benang di ketinggalan tu ya teh ini mah tersunggut ate di barita na di 2 tahun nate mate mah isir teh amat tadu inat tang nama dua teh tiga leleng di jabuna di perumahan nate dang di boto ya nakonna tulu dia nakonna ya teh dangalani naswalak Batak memang tangalak Batak kia di bigi di televisi minggu nasal pudu yang gosok salai mana ya do hati-hati dia beres songoni di bayan ma musi disi barita na apalah hula-hula musi babua honi ate barita naon di utai kepala RT nina ya didongani membuat tu ATM olah 100.000 manin na dikirim IP di Pareso mang asugari au nang bandok si au nang buat masyarakat tokom mak oloi loja hosi ongkos pe habis di si
Bajutokan. Buado hapar mahani ni di keluarga i pikir aku ate. Olo do songoni. Ada udah dapat pikiran sonario di zaman waingon bibereng. Taring tu hapar mahani ni. Di zaman waingon mungkin dihilalahi tadi. Olo sipata arut roha hita akan atoras nabui gabe parmahan di akayana kota yate. Angkon waing ngagudang waing terbalik ate. Gabe yana kunido na marmahan di akan atoras ate. Ido. Jelalos telu do hita di baini. Kan idui anang nabo ami. Sada bukti masuk nari. Olo di sipata ala ni repot nya kayanak kon ala ni sekolah do nia. Gawe daftar suruh be ati kan. Ido kan mula dong dipangiduan cuci ma piring mi na dipakai walo namangani. Ada repot moles. Banyak tugas sampai dak tugas main mamak lah ya itu. Nah menyuci baju rumah songoni gawe pareta do ngator sate. Rumah kita telu do kan. Ayo dah unang ba. Ayo ba makan nasi kolan waingon. Asa bui ma unang akan tugas-tugas na. Ago ma akan tanggung jawab. Ini. Ayo mau cepat-cepat Pak. Sekolah sekarang mau cepat-cepat. Kalau begitu belilah motor yang cepat-cepat jalannya, cepat nyampe. Kan itu dilepe nasi sena 100 cc dak cukup ikon 150 cc 200 cc asa hatop mari banyulum mai kirana di parmahani mai hita te apa dak taboto di pangulun los songoni mah hatop na noaing hatop na di lubehon ima motorna los songoni mah hatop na sahat tuna sonangi mana ini ima kibatnya kan waing di zaman waing gabe telu do haparmahani ni natoras tu yanakon yanakum ma lagi dah nggak tanggung parbinoto ni hita ukat tanggung mama sekolah mungkin budang dupe hita nak tamat SMA umpamana dulu kan ini apa sonari nggak rata-rata S2 kan ngolo nang maju S2 itu kan gudang loing ala ni pistar noengon ala ni akan informasi internet noengon jadi telu du kita di bagasani gabe di parmahan apa sasiktong na dia mu amanam dia na deng na merlubah kita di parbinotoan di zaman noengon ala jojol do mual ni nama bain gabe dak sahat haparmahinon di hita ala dang mangolu hapar mahenyo ni debata hatani debata di hita ujungna todi ni hapar mahanyo sen hatani debatai dang bui sahat tu bagasan ngulu ni cuma dang didok kita ikon ahli matematika komputer daktar hiutok kita sonariom daktar hiutok kita ale molo tapodangu di bagasan nasida hatani debata namar mahani hita amang molo adong hapisaranmu molo adong halobiommu molo adong keisimewamu iko serep roham aide batado nasi nama ngalehon nagabe pasu-pasu diho ujungna kesadaran nido todi ido namar mahani dirina gabe boy imana mandada diri odu ya petahe dang boy iba olang mangasau gugu niba nak pegudang dodongan dau ditoruni bapar binotoan na dau sian aka lapatana na adong di iba alai toktong do ibana ala di parmahani hatai do ibana di ngoluna gabe oddo toktong hormat sangap jala di haholongi do halak na asing di tonga-tonga di ngoluna oddo na di dong haparmahani oni debata di tonga takku boto ante jika bakal nakina cerita nakini ngani buado tahe songoni ma rendah na dakya berkomunikasi nina do natoras na ate kan tabereng do di siaran iya ate kan
Di dia maha permahanion ni toddi ni ngoluna. Haru hita bedo ate dak pajupang dohot amat tadi jabu be ngasong na busi saw ni tate molo sadari dang dak pajupak kamu ate inang. Songi do teh hamu. Ale dang uber kamu. Sana bisna. So mula ayo satu ngadong diuk kamu so mula petaho hina. Asal magaji terus setor ina kan. Adong lu amat tapi songoni dulu di. Tuh emang. Masa lalu doi saya neng pajupang nang ulu di. Ulu di ulu soni roni amat tak idi sonang do di belon. Termasuk bagian hapar mahain yang di rohayodo ya. Alania odi. Apalagi di mengenang songo dia basa-basa ni debata di lehon di keluarga. Burjunai nat tadi jauh ba ai anggoda ngalani mamang dakadok kasih sudia kagel lengon angui tabu parsanan ate anggoda nga burju amatan namion awam urasa kalau negeri saya jatung dau saya dipikir yo tu dia dolakani amat tahun kan ayo lu dah kan lu dah songoni dang ngalani aleni andak sudinya anggo saya jatuk saya nadia dang ngalani yo memang adong do memang korodo sahid ate ale lu jo di nyani alap ada tong ketakutan, kebimbangan, banyak pertanyaan, ujungnya kecurigaan gudang ate. Mudah-mudahan namu dang adong kecurigaan muna ate na mangulon, gudang do kecurigaan muna. Daong ate, iko pos do roha, songo pos ni rohata tutuhani, molo halak na persita atau emak pos do roha di parmahani tuhani do amat tanami, di parmahani amat amang nadi banua gijang do inat tanami, maloi mana mengatur. Jalan marpangoti di silendion itu hatta di bagas di mana odi dok nama ngasaon hapar mahanio ni debata di koluna baru napatulo nakiningan di dok molo parmahan natakas nakiningan odo yate takas do ibana diulahun nadingkan ate gabe teladan ma ibana mangulon nadingkan parjolu ibana mangulahun ya kadang-kadang saya ta'aruf do halak parjulu mangulon nadingkan asa taublau nadingkan ate. Tak pola dia ate. Na paling penting molo hal na toktong mangulu hapar mahanion nadingga di ngoluna. Konau do parjulu mangulon nadingkan. Dang nasi pangkaron ate, daw. Ala memang tanggung jawab lo. Satu pilihan di ngoluta. Saya harus melakukan yang baik. Tak ikon na parjulu, jolo taida majo akan yan kan ulu jo kita molo nang dipunguan ni taida majo burju doi molo dang burju to emak hita pe songoni mak dak songoni pemimpin molo pemimpin di bagasan hadiriota song pemimpin di bagasan Tuhan Yesus ate godang dua kajol mana na maul ajaran di bagasan zaman itu Tuhan Yesus dok ning paruni rangi ale bagaimanapun juga di doi mana iko parjulu ulah nadingkan marluba-luba mak unang masadi hamu mangulau nading di dok kata iya ti. Kita harus menjadi pionir-pionir melakukan yang baik. Amin. Melak tiru. Nah, nasudingkan nanti. Olo do jojo kita. Ayang guna ulau ni dak sedia mulu dibadikot siedu. Nak jahatan yang gua aus satu ngajahat doi. Dang iya te. Unang tibag-tibang yamu ala na jahat ala kan ala hurang lo pangalahon au satu ngado imana poten opat au masih poten olom do pe au ngate dak mar guru kita di sini di hapar mahan di girita kita harus mengambil suatu sikap best to the best oma di hata tuba deh yang terbaik dari yang terbaik yang baik dari yang terbaik. Ini marumba-lumba mambe nadingkan sarupa hita namar huriaun. Songo parmahan hita dirita saya harus melakukan yang terbaik. Mau yakin dong songo pungan Esther di bayan dona terbaik ate nakin. Labok do lagu nai songon ama jeri ko nakiningan ate. Tebudo ate edei pasti melakukan yang terbaik. Kita pesudedo ya ate. Odo parmahan nadingga didirita. Kita melakukan yang terbaik. Panalapatan na utang to dibereng halak de maben na songon songon ni mak idi. Anom. Saya sifat adung do hita mabiar di bereng halak nadinggan. Saya adung do dia berwata gabi sirana pajujulun ni ba dang iya teh.
Molo tu Tuhan ni di bain nadingkan tiru di berarti. Ibu parmah nadingkan. Dan berarti artinya talu hita bina ini aka halak na di bain halaki ate halak kami ate. Unang-unang tabain nadingkan. Oh songonam ma. Sarpa dos do hita sipata tabain do penampilan mode baju na bagak pasti adung nama nilu. Umpamanya adung na bagak sini. Tor di bareng halak. Wih cantik ya Eda itu ya. Pakai baju itu. Oh mana itu? Tor disukuni mana dui? Di dia mah toko nai, di dia pejahit nai. Edo kan? Manang na contoh na pangkas tei do kan? Manang salon nai, malosongon na begak do kan? Dak di mana? Bersalung. Kayaknya gak nampak yang hitam-hitam itu lagi ya. Ah umpamana kan? Terima. Odui. Jadi hidung bani molo didok di halannya bata unang talu hamu. Bina ini hajahatun. Ale talu kamu mah hajahatun marhida akan nadinggan. Mau dihata pemimpin ini Polri didak kita jangan kalah dengan kejahatan ini. Imana pemimpin keamanan yang di negara tahu nate. Kita jangan kalah oleh karena kejahatan. Kita harus kalahkan kejahatan dengan kebaikan dan kebenaran. Odo prinsip ni ngolu songo permahan nadinggan nate ngolu tahu. Allah ni do dia mu manami nami Tuhan ni pe di dok doi Tuhan Yesus pe di bain do na be sahat tu namati bana di hau pinar silangi di pajong-jongi mana mah sada parmahan nadenggan sia ni do muali hanguluan malua hitasian dosa hamatani Allah ni dia mu manami do inanami di tonga-tonga ni hita di nalau pajong-jongota songo parmahan nani hirim ni debata pasti gabe pasu-pasu doi tu bagasa dirita tu bagasa di tonga-tonga ni keluarga ta do tu aka humaliang hita ai ido di pangido debata gabe parmahana dengkan mahita di saluhut aka ulota do di hadiri aptai amin mertangyang mahita ali Tuhan di bata moliate magudang di sembarohan nami Tuhan jujud dulu pahami hupa jongjok kami diri nami gabidang permahan nadingkan ali Tuhan di bata asim maruham songon sada si paingot na binasahat ni hatami marhiti Jeremia jujud do aka permahani dang be ali Tuhan diulahon ham permahanion ale ha permahanion ni ngulu na di portibiodo dipake lau marmahani ngulu siganu pari dumobi ali Tuhan di bagasan hadirion alani ali Tuhan hapar manion mima nagabi ujahan dengan nami parmahan dengan ima Yesus sih pola satu mati bana di hau pinar silangi laho paluahon jolma asa gabi parmahan dengan muse jolmai tuganup aka humaliangna ali Tuhan dibatasi maruham di bagasa parsoran nami di tikion pasu-pasu mahami saya pergugui mahami ali Tuhan lau toktong mangulahon dia keulon nami bi padau ma aka biar holso dohot gangguni roha dinalahu mangulahon do pajong jokon hapar mahanion mi ali Tuhan di roha nami maradup pun manangi sepehami do sido ali Tuhan di tonga-tonga di perdalan ni huriam saya homa toktong di nalo mengajari ganup hami Tuhan marhite haradion nami toktong marsi ajar di bagasan hatam baik di bagasan aka ganup parpunguan di gereja di pertanyangan di permingguan dohot nang manang di dia pehami songon halak kristek kami iko gabi parmahana dinggak kami lau marmahani ulau nami dot nahumal yang hami Tuhan di bata pasu-pasu mahuriam lo sido li Tuhan buano nami dia ke program-program ni huriam di tahun 2024 di nalomada poton pesta gotilon dot peringatan tahun okumene 2024 saya leho matuhami ganub todi parmahani gabi marmahani hami Tuhan di diri nami dohot di nalaho mangulahon songon natino nahumi di hami marhiti aka program ni huriam Tuhan debata asimaroham patulus mai de bagasan hadingganon tosido buanon nami le Tuhan di sinodi periodisasi
di Huriam HKBP di tingkat distrik naneng patupaon di hari Selasa on. Sai uluhom ma permahani ma sude aka pangulan agok tiki Tuhan dot aka utusan asa di parmahani hodo saluhutna di nalo mamboan huriam na di distrikon di bagasan naho Bartolomo ni roham lemma holong na masih haolongan dot dame na siakui Tuhan rasongoni buanon nami ali Tuhan nang di tonga-tonga ni program khususnya di seksi perempuan di nalo patupaon kebatian Padang di hari Jumaton si maroham ali Tuhan sai uluhom ma permahani ma ulauni sude jala ulu manang hami ali Tuhan nang khususnya dia ka perempuan di permahani ho marhite hatam di tonga-tonga ni ulauni ali Tuhan di bata pasu-pasu masalut hami nang udok kami mau lihat itu ali Tuhan ima didengga di basam na masa di tonga-tonga di parmulan nami lo sido pasaton nami dia karuas ni uriam nama ulang tahun kelahiran dok di Parsaripeon saya pasu-pasu ma permahani mali Tuhan saluhut ngulu nasida asalaman lada nasida didengga di basam di tonga-tonga ni ngulu nasida las tabai ma aka pasu-pasu tu bagasan ngulu nasida dia karuas ni huriam itu naung pasaton aka pilihan na pilihan bulanan pilihan diakoni sosial do pilihan las ni roha manang di aka silas ni roha nasida di pasu-pasumi sai pasu-pasu ma di Tuhan las tabai masalutna di Tuhan di bagasan akalas ni roha dohot aka denggan ni pangulaon do pasu-pasu gudang di ngulu ulaon nasida siganu pari o sido le Tuhan nang hami dison saya pasu-pasu mahami le Tuhan na pungu dison saya leho matu hami gugu le Tuhan lumobi di nalo mangulan-ulan nami mamuka marsugut sahatu ari na mangihut horasi mahami pargugoi mahami leho mahi pason do las ni roha tabai ma le Tuhan dia ka pasu-pasu gudang dia ka padaraman dia ka panarihon ali Tuhan di tonga-tonga di ngulu siganu pari si marwam pos dorohan nami di bagasani lo sido ali Tuhan dia karuas ni huriam namar said na di bagasan aka yana konami aka pendidikan na manguli karejo sai ho matok tong ali Tuhan na mangalehon ima pasu-pasu mi hamalon hapistan habisuon ali Tuhan do karejo na denggan dia karuas ni huriam na masiol ali Tuhan sa dileko ali Tuhan aka sirokap nito di patudu mali Tuhan aka sirokap nito di na taulas ni roha din nasida Tuhan sa porsiaw na masih haolongan asa lamatabat-tabar as ni roha nasida li Tuhan manguduti aka ngulu nasida tujuluan lo sido ali Tuhan secara khusus ali Tuhan buanon nami Tuhan di parladoni huriam ima di inang situa boru si majutak sian sektor kolose na tongon nakin ali Tuhan di nalau marhubas songgop persahitan ali Tuhan jala marubat do nang rumah sakit ali Tuhan debata si maroham sai homatotong mangalian hamalumon jama maimana laos budbud mana saluhut akasahit nada dia dong pardagingona pos rohanami ali Tuhan samar gugu imana li Tuhan musilau mangula dia ka ulon nah nang di ruas ni huriam ali Tuhan di dalam proses aka perawatan pemulihan alani operasi alani aka ragam nasing di pangubati pos rohanami Tuhan laos di daun hodo saluhut dagingna asabu ya li Tuhan sehat jala sonang hari bereba di mana mangula dia ka ulon nah mulyati madi li Tuhan di saluhut nah laos songoni dang lupa hamil li Tuhan di keluarga di ruas ni uram palau ni huriam di bagas sadarion ima di natores ni boru situa ha boru siaturi laos sadarion ali Tuhan di ulaun nagok laut di par sarimatuau ali Tuhan di Tangerang Selatan sai patiur masaluhna lumobi ma apuli masaluhut ake keluarga li Tuhan do poparan na tininggal ho di natutuai mau liate ma di holi Tuhan di salutna gonggom ma salutna hami ali Tuhan
na pungu di sonali Tuhan marhite paramahanianmu porsiado hami ali Tuhan molo holo na marmahani hami jala hami toktong mameakon holo gabe si parmahani hami say tulus dosa luhut akka pasu-pasumi dohot lasni roha di hami moliate madi hola li Tuhan hola na mangasan gua ni Yesus Kristus hu pasat kami salut dan yang nami amin. Tabuji matu hatta sia nomor 714 laos di somma tapasat piliata napaduan tujulu. Tuhan Yesus si parmahon parmahani ruasmu Tuhan parmahan hapusa dongan nasumurungi Sai pada pengunjungan Tolong menaliri Tuhan Yesus si paluan Pasu-pasu luasmu Tuhan Yesus si paluan Tuhan Yesus si parmauan Tuhan Yesus si paluan ayat 4 jong mahita salu Bangun Tuhani siralotan nami Tuhan kodirohanami dohon haolongoni Tuhan Yesus si paluan dan karasa molongi Tuhan Yesus si paluan dan karasa molongi
tatangnya kuma pilihan nata pasahat di bagasan tiken martang yang mahita ali di bata amanami na di banu agijang hodo haroroani saluhut silan na dingga dot nasa ulibasa na maliutus usatami masih ni lohon mitu hami pilihan nami tu ho saya jalom may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw para hasyak kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam lo di porti biyon buhay marohanami marhi di titodim asal mutada hami gunangi silon lehon midu hami asal mugir-giri hami mendok melihat itu ho marhi di Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon di lodi lodi pamoran Osado manami na di banu agijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saud malo maniroham di banu tongon songon na di banu agijang leo matuhami sadari on hanglua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardusa tuhami unak kami tu gentu pangujunan balua mahami siang pangago di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batamabuhina tuho jala asi marohana midaho di depak ko Tuhan di batamabuhina tuho jala di pasaor honma damina tutodim amin.